Waduh, entong udah dapet suling. Hebat banget lu, Tong. Terus maju. Udin dapet apaan deh? Udah buruan jalan, Din. Din, jalan, Din. Dapat apa lu, Din? Antong udah di belakang. Oke. Aja mainannya, Din. Ah, cuma 5 lo. Udah buruan lompat. Stop. Cukup. Jangan ditambah-tambahin lo, main curang ntar. Baca, baca, Din. Sabar, belagu banget dah. Baru ngasih mainan sintong ular tangga aja, gue udah berani-beraninya diusir. Tunggu ntar kalau gue kaya. Kalau gue kaya, entong bakalan gue beliin. Jangan kata ular tangga, ular lift, eskalator, gue beliin semua, sampai mall-mallnya. Tapi kapan kayanya? Waduh. Mas Salim! Saya kaget deh. Bang, ayah tatap dari jauh mukanya ditekuk aja. Bodoh amat, sengaja tekuk. Biar nggak makin lecek lihat muka empok. Udah, ganggu ayah aja. Minggir, minggir, minggir. Loh, loh. Bang, kalau ngambek aja jadi bawa-bawa dong. Iya kan, Nak? Iya, pernah. Ngambek-ngambek kok ya. Dilempari wong liya. Kepriben sih mukanya. Mekayu, nek nyong dadi kowe ya. Tek ulek-ulek dadi sambel terasi. Pret. Untung gua lagi baik ya, kagak nyumpah-nyumpahin lo. Yuk, ke warung Fatimah. Ya, yuk. Waduh, waduh, centong Firaun. Lo enak-enakan ngejogrok di mari, gue cariin kemana-mana lo. Lu ngapa sih Abu Lahab? Dari tadi juga gue udah sendiri sini. Mata, pakai mata, lihat apa? Gue kesel sama Pak Sabar. Gue lagi enak-enakan sama Fatimah, dia datang ngegrecokin aja. Udah begitu gue udah pakai diusir lagi. Kurang ajar kagak tuh? Dia bukan kurang ajar, lu kurang asem. Lu tuh, muke lu kayak ketek, asem. Uset. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lu, Tong. Tong? Lu pada ngapain kemari? Lah kan ngajinya udah kelar. Iya, Tong. Pada bubar. Gini, Bang Salim, Bang Samin, kita kesini tetap pengen ngaji, tapi pingin ketemu Bang Salim sama Bang Samin. Emang ngapa lu nyariin gua berdua? Udah ajak apa gua? Gini, Bang Salim, Bang Samin. Si Entong berani-beraninya nantangin Memet main ular tangga. Lah! Met, Entong itu bukan nantangin, tapi ngajak main. Wah, sama aja, nggak ada bedanya. Ya udah, Bang Samin sama Bang Salim tolong jadi juri. Nah, biar si Entong kagak main curang. Iya. Udah, jangan pada berantem. Udah ngapa? Lo. Ya udah, lu pada mau main di mana, ha? Bang Salim, gimana mainnya di tepi danau aja? Kan sejuk tuh udaranya. Jadi ayah kan bisa romantis sama Entong. Diam. Main. Cocok, cocok. Cocok pas ya di pinggir danau. Bang Samin di tengah danau ya. Ah, Lim, banget-bangetan amat sih lo. Sungguh terlalu lu. Ya dah, yuk kita ke tepi danau, yuk. Ya udah, gue ikut deh. Yuk. Nyok, nyok, nyok. Nyok, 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 nyok. Nah, kita mainnya di sini aja. Oh, boleh, boleh. Waduh. Tong, lu mau main ular tangga apa mau main bola, Tong? Lapangannya luas bener. Dah. Emang kagak ada yang lebih luas lagi apa, Tong? Selain di sini? Yang ada kita bukan main ular tangga nih. Ular kobra, gua catek lo. Lu gua gadoh sini lo. Gini, kalau misalnya kita main di lapangan yang gede ini, kita sekalian bisa nyantai. Tuh. Bener juga. Cocok itu. Ya, itu baru benar. Saya demek. Ya udah, cepetan kelar lah. Lama banget sih lo, kebanyakan cincong. Ayo, Tang, tahu lo. Udah, Tong, buruan, Tong. Keluarin dudanya. Duda. Tuh. Dadu. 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 Sungguh terlalu. Maksud gua begitu. Waduh, tangganya bisa jadi bengkak begini. Tahu. Cocoknya gede. Nah, Banget deh. Kalau misal ular tangganya gede kayak begini, kayaknya yang jadi pion bukan mainan nih orang-orangan, tapi kayaknya kita. Betul, Tong. Lu jadi pionnya, ini ada kudanya. Lu jadi bantengnya. Ya, lu. Iya, langsung aja. Apa? Mas pion, pion. Kalau jadi spion doang sih gue bisa. Pion. Pecut. Nah, ayo, yuk. Tenang, tenang. Pokoknya permainan akan dimulai. Tapi ada persyaratannya, ada peraturannya. Kasih tahu, kasih tahu. Buset, orek sekalian. Peraturannya ada dua, ya. Yang pertama membasuh telapak tangan. Ya. Yang kedua, Yang kedua kumur-kumur. Emang boleh mau sholat loh. Nih, peraturan yang pertama harus berani. Yang kedua nggak boleh curang, ya kan? Betul. Dimulai. Oke, hitung deh. 1, 2, 3, 4. Udah mulai. Udah jam segini. Ustaz Somad nggak ngajar apa? Ayo juga kagak tahu, tapi mestinya sih dia udah datang. Tat. Lu main selonong boy aja. Ucap salam, kek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pak Ustadz kenapa? Sakit? Terus terang aja nih, ayah lebih kesel sama anak murid ayah nih. Bukan Sintong. Gedek banget. Udah kurang ajar. Tat. Jangan sembarangan ya. Itu minuman gua itu. Enak aja lu main ambil aja. Jadi bukan minum ayah nih. Ya udah deh Pak Ustadz, ayo bikinin dulu ya. Boleh, boleh. Yang spesial ya. Iya Pak Ustadz. Waduh, Entong udah dapet suling. Hebat banget tuh, Tong. Terus maju. Udi dapet apaan deh? Udah buruan jalan, Din. Din, jalan, Din. Dapat apa lu, Din? Antong udah di belakang. Oke. Aja mainannya, Din. Ah, cuma 5 loh. Udah buruan lompat. Stop. Cukup. Jangan ditambah-tambahin lo, main curang ntar. Baca, Din. Bersiaplah, seekor ular raksasa dari Gunung Gede akan keluar. Hah? Ular raksasa? Hah? Ah, ular raksasa! Tolong! Jangan lari, Rin. Jangan lari, jangan lari. Iya, dikejar. Iya. Bang Salim, Bang Samin, Entong ngebantuin Udin dulu ya. Mudah-mudahan biar selamat lu, Din. Tolong! Din, Din. Takut, berani. Gua dua. Mainin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, tidur, Tong. Makasih ya. Ah. Nyampe lu sini. Iya, Tang. Berarti lu lempar lagi. Lima. 2, 3. Udah kayak kangguru lo. Yang mendebarkan. Apa cukup buruan? Apa nih? Bersiaplah, pukulan Muhammad Ali akan bersarang di jidat Anda. Muhammad Ali yang biasanya ketik uli. Tinju Muhammad Ali. Aduh. Ti, giliran lu sekarang. Giliran lu sekarang, Ti. Jalan, cepat. Jalan. Jangan pakai bibir, Ti.